Бур ӝытэн! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы валтӥсез бордысен. Эм удысэн герӟаськем юанъёсты сэрттоно луиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Александр Соловьёв Кезэ но Дэбесэ вуылӥз. Воштӥськонъёс пиналъёсты нуллӥсь транспортъя. Быгатозы-а куронъёсты улонэ пыӵатыны шарканъёс, тодӥз Вероника Ваулина. «Открытое правительство» ӵектосъя нырысетӥ кылзонъёс ортчизы. Экспертъёс азьын мылкыдзэс шараязы ваньбуръетъя министерствоен кивалтыны мылкыд карем кандидатъёс. Эмэскеронъёсты ортчытыны кык-куинь толэзь возьмано луэ. Дырез толэзёзь кулэстоно, шуо элькун кивалтэтын. Тазалыкез утёнъя министерство азе чурыт курон пуктэмын. Вуоно арозь дышетоно кулэ луись ӧнерчиосты но эмоборудованиез, кылсярысь, томографъёсты вис карытэк уже кутоно. Туннэ нуналлы туала эмоборудованиен ужаны быгатӥсь ог 30 процентэн ӧнерчиос уг тырмо. Шугъяськыто черодъёс регистратураын но эмкабинетъёс азьын. Та ужпумез палэнтон понна больницаослэн кивалтӥсьёссылы ӵектонъёсын вазиськемын. Трос калыкен ужась поликлиникаосысь висисьёсты мукет эмъяськонниосы келяно. Эм удысэн герӟаськем юанъёсты кылзӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Кезын. Шугъяськытӥсь ужпумъёс эскеремын вал Дэбесын но. Кез ёросысь эмчиос но, эмъяськисьёс но нылпи поликлиника борды ватсэт пуктыны куризы. Отчы 10 интылы нылпи стационар усьтыны луысал. Али пиналъёс паласькись висёнъёсъя ёзэтлэн юртаз эмъясько. Озьы ик ватсэтэ нылкышно консультациез но кӧня ке кабинетъёсты интыяны луысал. Али эмчиос ёркыт интыосын ужало. Эмъяськонни 25 сюрс адямиез чакла. Александр Соловьёв ёросын улӥсьёслэн куронзылы дур басьтӥз. Но со дыре ик малпаськыны ӵектӥз, мар нырысь ик кулэ: поликлиника борды ватсэт яке 190 интылы нылпи сад. Нош Дэбес ёросын Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь муниципал кылдытэтлэн кивалтӥсеныз Александр Глуховен пумиськылӥз. Вераськизы туала югдур но азьланяз быдэстоно ужпумъёс сярысь. Мерлыко но экономика ӧръёсты азинтыны Глазкаре вуоз 387 миллион манет. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын вал туннэ ортчем пумиськон бере. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв кенешиз «ТВЭЛ» акционер огазеяськонлэн президентэныз Юрий Оленинэн. Вераськон мынӥз элькун но «Росатом» кун корпораци куспын огкылкутэм бӧрсьы быдэстоно ужъёс сярысь. Со соглашение Глазкаре элькун бюджетысь но топливной компаниысь таиз арын ини 387 миллион манет вуылыны кулэ. Александр Соловьёв озьы ик ӝутӥз механикая заводлэсь ТЭЦ-сэ Москваысь ОТЭК компанилы сётон ужпумез но. Тодады вайтом, та пумысен сюлмаськемзэс веразы электростанциын ужасьёс, соос шугъясько уж интызэс но уждунзэс ыштозы шуыса. Юрий Оленин оскытӥз, урод пала воштӥськонъёс уз луэ. Котькуд ар 200 миллион манет кулэ шаерысь школаосты но нылпи садъёсты выльдон ужъёслы. Туннэ элькунысь 170-лэсь ятыр дышетон учреждениосты тупатъяны кулэ. Та лыдпусэз шараяз элькун кивалтэтлэсь тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Виктор Савельев. Со элькун тӧроен пуктэм куронъёслэн быдэсъяськемзы сярысь вераз. Выльдэмез витё 114 школаослэн но 60 нылпи садъёслэн юртъёссы. Нимысьтыз висъяны кулэ на кабинетъёсты. Тупатъян ужъёсты ортчытоно 640 школаосысь висъетъёсын но 700-лэсь ятыр нылпи садъёсысь группаосын но сиськонниосын. Лыдпус бадӟым, соин ик юрттэт нырысь ик вуыны кулэ рос-прос выльдон ужъёсты кулэ карись юртъёсы. Али муниципал кылдытэтъёсын тупатъяно объектъёс сярысь малпаськоно. Соос пыртэмын луыны быгатозы элькунлэн мерлыко но экономика удысъёсъя азинскон программаяз. Пиналъёсты нуллӥсь транспортын одно ик луыны кулэ ГЛОНАСС сӧзнэтэз, тахографез но автобуслэн ужан дырыз 10 арлэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Вань та куронъёс улонэ пыӵалозы ни туэ 1-тӥ инвожоысен. Кыӵе югдур Шаркан ёросын, тодӥз Вероника Ваулина. Ӵукна эскериськом, ӝытазе арес бере. Бен тӥяськылэ, ма карод. Николай Батаногов машиназэ рейсэ потон азьын эскере. Со 35 ар ини руль сьӧрын. Нош та автобусэн пиналъёсты вить ар ӵоже нуллэ. Автобус выль ӧвӧл ни, солы укмыс ар. Выльзэ кулэ вылды воштыны, арзэ сӥзьыл. Тани трос вот 70 тысяч ворттылӥзы ини, сюрс. 70 сюрс ини. Ӵемгес тӥяськылэ ини. Бен запчасть бен понна шуггес. Малы? Куддыръя коньдон уг луы, бӧрысь сёто. Автобусъёслэн тӥяськон мугъёсыз пӧлысь валтӥсез урод сюресъёс, шуо школа кивалтӥсьёс но. Выль машина туж ӝог уродме. Николай Батаногов нуналлы быдэ куать рейс лэсьтэ. Та школаын 94 пинал дышетске, ӝыныезлэсь трос бускель гуртъёсысь. Школа мынко 6:30. Ну, нормально мынко. Малы сыӵе вазь? Ой, тут озьы пуктӥзы. Автобусмы куинь рейс ветлэ. Милям первой начальной. Кык пол Вишуре и Ворче. Ну, милям 2005-тӥ арын басьтэмын бере, конечно, ГОСТлэн куронъёсызъя милям автобусмы ӧвӧлы. Соин ик шугаськонъёс луо, куке тани проверкаос вуыло, автодор лыктэ, но кылем арын бен эскеризы, ветлӥзы, но ваньмыз ортчиз, но посадочной интыосыз милям ӧвӧлы. Ременьёсыз мукет сямен понэмын, вот ГОСТ куронъёсъя ӧвӧл. Нырысетӥ инвожоысен пиналъёсты транспортэн нуллон куронъёс чурыталозы. Автобусын одно кулэ луыны ГЛОНАСС сӧзнэт, тахограф. Со сяна, автобус 10 арлэсь кема ужаны кулэ ӧвӧл. Ваньмыз та федерал катэн юнматэмын. Воштӥськонъёс улонэ пыӵалозы 1-тӥ инвожоысен. Кивалтӥсьёс йыр бордазы кутӥськемын ни. Катэз тӥянтэм понна автобусъёсты арлы быдэ сямен воштоно луоз. Шаркан ёросын ваньмыз 12 автобусъёс, вить УАЗикъёс но вить газельёс. Али соос пӧлын одӥгез гинэ та куронъёслы уг тупа, 10 ар тырмиз. Вуоно арын мукетъёсыз но вужмозы. Вылаз ик мукетыз ужпум но шараяськемын на. Милям бадӟым сложность луэ кадровой наполнение, потому что категория Д. Асьме с категорией Д сельской местностин милям ичи, пичи заработной плата. Ответственностез бадӟым, ну, кызьы ке но 8-10 сюрс. Ответственностез бадӟым за подвоз. Таӵе уждунлы луыса водительёс мукет ужен тӥясько яке уйпал шаеръёсы кошко. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысьтымы 7000 дышетскисьёс понна школа чингылиос ӵуказе ни берпуметӥзэ жингыртозы. Соин валче матысь нуналъёсы шаерамы кудӟытӥсь юонъёсты вузкаронэз дугдытыны ӵекто. Туннэ ваньмаз сямен ёрос но кар администрациосы сыӵе дэмланэн гожтэтъёс келямын. Вузкарисьёслы юонъёсын предложено, чтобы соос мед сократят вузанъёссэс школа палъёсын особенно. Мед учкозы вузанзэс азьло пинал-муртъёслэсь, паспортэз мед юалозы, туж трос а то вузало, паспортэз уг юало, али туж бадӟымесь штрафъёс. Катэз тӥясьёс понна кыл кутон но пумен чурыта. Кылсярысь, кыкетӥ ползэ янгышам вузкарисьёсты уголовной кыл кутон улэ кыскемын луыны быгато. Бадӟымесь тыриськонъёс чакламын кудӟытӥсьсэ басьтӥсь быдэ вуымтэослэн анай-атайёссы понна но. Чугун сюресэз тупатымтэ интыосты выжемзы понна кыл кутон улэ кыскемын 67 пиналъёс. Тросэзлы соос пӧлысь 10-12 арес. Кунпуш ужъёсъя министерствоын пусъё: та йыртэман понна кыл кутон чурыт ӧвӧл. 100 манет тыроно луо полицейскойёс азе кыкетӥзэс сюрисьёс. Но чугун сюресэз тупатымтэ интытӥ выжон — со улонлы бадӟым кышкытлык. Сое нокыӵе коньдонэн дунъяны уг луы. Толон ӝыт Якшур-Бӧдья ёросысь нюлэскын тылпу потаз. Сое ӝог кысыны быгатӥзы, озьы ке но тыл 0,3 гектар вылын изъян лэсьтыса вуттӥз. Тылпу сярысь ивортон интыысь лесничествое 16 час котырын вуиз. Али солэсь потон мугъёссэ тодӥськом ни, шуэ Якшур-Бӧдья лесничестволэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Юрий Вавилов. Отель «Радуга» сыӵе вань. Котельнойысь шын потон мурызы ӝуаськыса, тэлын нуиз соослэн азбаразы, шуод, и милям тэле ещё. Пужым тэль отын будэ, со ачиз уз быры. Но вот мар музъем вылын, турын, куаръёс, мар, соос ӝуазы. Кысӥм 15 адями, куинь пожарной машина вал, трактор плуген и мотопомпа ужаз. Эшшо одӥг адями выйиз. Учыр пусъемын Глаз ёросысь Кожель гурт дорын. Спасательёслэн верамзыя, 1987-тӥ арын вордӥськем воргорон пыласькыны пырем, яр дурозь вуымтэ. Тодады вайытом, шутэтскон нуналъёсы выйиз ни кык адями. Шаерын наркотикъёслы пумит «Мак» нимам акция азьланьтӥське. Катрадлыкез чакласьёс но муниципал кылдытэтысь ӧнерчиос сад-бакчаосысь будосъёсты макез но кенэмез чаклало. Мак куро каръёсы гуртъёсысь вуэ, шуо наркотикез вӧлмытонэн нюръяськонъя элькун управлениын. Но капчиен уксё поттон пытсэт сьӧры вуттыны быгатэ. Мак но кенэм будэтӥсьёсты шараязы ке, соос 300 сюрс манетозь штраф тыроно луозы, яке 8 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы. Сак кариськоно музъем кесэгъёслэн кузёоссылы но. Наркоманъёс ӵемысь асьсэос мертӥсько но кыл кутоно луо огшоры адямиос. Туннэ Элькун кивалтэтын «Открытое правительство» ӵектосъя нырысетӥ кылзонъёс ортчизы. Экспертъёс азьын ваньбуръетъя министерствоен кивалтыны мылкыд карем кандидатъёс ӵектонъёссэс, ужан программаоссэс шараязы. Та министерствоен кивалтыны мылкыдзэ вераз ньыль мурт. Ваньбуръетъя министр луыны ваньмыз ик мылкыд карисьёс кивалтон удысын 20 ар пала тыршо. Озьы ке но сюлмасько, тулкымъясько. Соос туннэ та удысын ужанъя асьсэ программазэс возьмато. Котькуд кандидатлы быдэн 10 минут гинэ висъямын. Эшшо бышкась но лэчыт юанъёслы валэктон сётоно луиз. Соосты 14 экспертъёс дунъяло. Кызьы со адӟе ужанзэ, кызьы со котироваться кариське обществоын, кызьы со быгатэ ассэ возьматыны. Вить показатель луоз, каждый показатель со оцениваться кариське вить баллэн. С максимальный балл луоз 25. Удмурт Элькунысь ваньбуръетъя министерствоен кивалтыны мылкыд карисьёс пӧлын ньыль кандидатъёс. Соос пӧлын Ирина Горькова, Росимуществоысь улосвылъя управлениен кивалтӥсь. Солэн программаяз валтӥсез — бюджетэз йылтон. В первую очередь, необходимость экономически эффективного использования объектов недвижимости, которые можно вовлечь в хозяйственный оборот на территории, в Удмуртской Республике, вот, которая на сегодня имущество существует. И в первую очередь это, конечно, экономически эффективное использование земельных участков на территории Удмуртии. Кандидатъёс пӧлын та дыре министрлэсь ужзэ быдэсъясь Рустам Зайнуллин но. Мукет министерствоосын ужаны ас мылкыдчиос пӧлын но али ужась министръёс вань. Экспертъёслэн верамзыя, кин тодэ, соослэн луонлыкъёссы тросгес но дыр. Но вылӥ баллъёс люкам кандидатъёс министрен уз лыдъяське на. Ужалозы-а, уз-а соос, юнматоз Удмурт Элькунлэн кивалтӥсез. Вероника Ваулина, Пётр Пушкин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь но Удмуртиысь митрополит Николай 87-тӥ вордӥськем нуналзэ пусъе. Та бадӟым лыдпусэн сое ӟечкылаз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Александр Соловьёв митрополитэз ӟечкыланы вуиз Александро-Невской соборе ӵукна служба кутскон азьын. Элькун кивалтӥсь тау кариз владыкаез ужамез понна. Огшоры священник бордысен кутскыса, тӥ будӥды митрополит дорозь, нош со быдэс улон, шуиз Александр Соловьёв. Тӥлесьтыд улон сюрестэс гожтыса, мемуаръёсын бадӟым книга поттыны луоно. Со адӟымон луэ котькуд адямилы. Шаерысь куинь ӵектосъёс «Культурная мозаика малых городов и сёл» вожвылъяськонын вормизы. Лулчеберет ӵошатсконэз ортчытӥз Россиысь одӥгез благотворительный фонд. Озьы проектсэс улонэ пыӵатыны коньдон утӥз «Рыбоможзэ Кама аре» кӧс огазеяськон, Уваысь гурт клубъёслэн огъетсы но «Шунды». Удмурт егитъёс вормизы «Арт-экспедиция» проектэнызы. Ӵектос огазеялоз Яр, Игра, Якшур-Бӧдья, Пичи Пурга но Алнаш ёросъёсты. Кӧня уксё сётэмын луоз грант улсын, тодмо ӧвӧл на, быдӟалазэ вожвылъяськонэз радъясьёс шараялозы бергес. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵукна, ог дышем дыре. Ӟеч луэ.